Men de daa tap soñunace ebet añlamağandırım. Çünki eki kere onı muzakere etilgen salonlarda iştirak ettim. Amma men sen şimdi aytqan şeyni idealnıy dep sayam. Eñ yahşı işler yahşı kitse, 100 dane devlet bir yerge toplanır ve istegenler çıqıp öz fikirlerini aytırlar. Eñ esas eki dane eki şey isteyim aytmağa. Birincisi, bu platformağa kirecekler bütün Ukrainanı desteklegen ve ya da desteklemege istegen devletler ve ekincisi, platformanı esas vazifesi Qırım deokupatsiyası. Undan başqa nasıl meseleler isteseler kötermege, kötere bileler. Kim halq insan aqları aqqında, kim ekologiya aqqında, kim başqa meseleler belkim isteydir qoymağa ortağa. Episi meseleler muzakere etmege mümkün bu platformanıñ çevresinde.